Muy buenas noches, doctora. Muy buenas noches, compañeros. Bien, en esta noche vamos a hacer lo que es la auscultación abdominal. Primeramente, hay que verificar si tenemos los materiales adecuados para hacer esta inspección. Entre ellas vamos a utilizar dos sabanillas para cubrir el pudor del paciente, tanto la parte torácica como la parte genital. ¿Sí? Vamos a también tener una camilla y también la gradilla para que pueda subir el paciente. Obviamente que el ambiente tiene que ser iluminado, puede ser de una forma artificial o también de forma natural. En el ambiente tiene que haber lo que es orden, tiene que haber lo que es una buena iluminación o luz y también lo que puede haber una privacidad. Entonces, estas tres cosas vamos a tomar en cuenta para que sea muy importante para que el paciente pueda sentirse cómodamente. Muy bien, después de hacer todo esto, vamos a llamar al paciente o hacemos una pequeña entrevista, le llamamos por su nombre, le decimos don Mario o don Carlos. Le vamos a realizar lo que es la auscultación la auscultación abdominal. Podría sentarse en la camilla. Una vez realizado todo esto, vamos a pedirle al paciente eh, su, su respectivo permiso para descubrir. Muy bien, una vez estando con el paciente, en este caso mi paciente de simulación va a ser mi almohada, una almohada. Pues vamos a pedir al paciente el permiso, el respectivo permiso, la autorización de poder descubrir el abdomen del paciente. Una vez descubrir el abdomen del paciente, vamos a cubrir las partes que nos vamos a auscultar en este caso, tanto torácico como la parte genital del paciente. Muy bien, vamos a dividir el abdomen del paciente primeramente en 4 cuadrantes, donde vamos a trazar una línea media a nivel de lo que es el ombligo y una línea horizontal a nivel también lo que es el ombligo, donde vamos a conocer la línea eh, superior derecha, la línea abdominal superior izquierda, la línea inferior abdominal izquierda y derecha. También vamos a dividir lo que es en 9 cuadrantes, donde vamos a trazar una línea hasta la línea de la espina ilíaca anterosuperior, tanto izquierda como derecha. Las dos líneas y dos líneas horizontales donde vamos a trazar de lo que es está a nivel de lo que es la décima costilla, debajo de la décima costilla y también al otro. Y la de abajo que serían las dos crestas ilíacas a nivel superior. Muy bien, una vez trazado todo esto, de los 9 cuadrantes podemos dividirlos en epicondrio derecho, epicondrio izquierdo y el epigastrio, que sería en el medio, y también el flanco derecho, el flanco izquierdo y el mesogastrio, y también la zona o la fosa ilíaca derecha, la fosa ilíaca izquierda y lo que es el hipogastrio. Muy bien, una vez realizado todo esto, vamos a pedir al paciente qué materiales vamos a usar. Y en este caso vamos a usar este material que es el etoscopio, que ahí vamos a tener lo que es las olivas, vamos a tener lo que es las ojivas, el tubo en Y, vamos a tener la manguera, vamos a tener lo que es el diafragma, que es la parte más grande, y también la parte de atrás, que es la campana. En la parte de lo que es la membrana vamos a poder observar lo que son los ruidos agudos, y de la parte también de lo que es la campana vamos a observar los soplos o ruidos más graves o más fuertes. Muy bien, una vez visto todas las partes de nuestro estetoscopio, vamos a hacer lo que es la auscultación, y para eso vamos a necesitar o vamos a hacer lo que es la forma de cómo debemos auscultar a nuestro paciente. Muy bien, nos colocamos la forma de agarrar lo que es nuestra campana es de esta forma. Tenemos que agarrar de esta forma con los dedos en los lados de lo que es donde está lo que es la campana, y también donde está lo que es la membrana y la campana. Entonces vamos a estar por 1 minuto escuchando algún tipo de alteración o anomalía que podamos encontrar.
Por ejemplo, con la membrana vamos a escuchar, como dijimos, los ruidos agudos, y para ver todo esto vamos a ver si es que hay alguna alteración, como por ejemplo algunos latidos de lo que es, por ejemplo, de la arteria aorta. Podemos encontrar o podemos diagnosticar si es que hay un latido, un aneurisma, o por ejemplo de la arteria renal, una estenosis, y también de la arteria mesentérica, una angina abdominal, ¿no? Una angina abdominal. También vamos a ver con la parte de la membrana, también la forma de agarrar la membrana va a ser de esta forma, donde los dedos en la parte de abajo no choquen, ¿no? Y con lo que es la membrana, como dijimos, vamos a escuchar ruidos más graves, y para esto la membrana nos va a ayudar a escuchar algunos soplos, por ejemplo en el hígado un soplo hepático. También un tipo de soplo también puede ser el soplo común, que es el frótero, un tipo frote, así como si se estuviera raspando algo, y eso nos puede indicar una infección de esplénico, ¿no? Y también el murmullo venoso, ¿no? Que nos puede indicar una hipertensión de la arteria portal. Entonces, una vez realizado todo esto, nos despedimos del paciente. Muchas gracias, nos despedimos y muchas gracias, doctor.